Pernah lôn jameun geuthot Teungku Sigé. Sering lôn peugah-peugah tanyoe. Neuthot lôn lé Abu Tu Blang Blahdeh. Lé Abu Blang Blahdeh. Pakon neuthot lé Abu? Watée nyan lôn bak peugah-peugah haba ngon Abu, beuhe lôn hana yo lôn. Lôn Mudi. Ka lheueh lôn meunikah, tang aléh ka lheueh lôn meunikah. Lôn saweue Abu. Lôn kalon Abu lam keuadaan sakét-sakét. Lôn kheun bak Abu, "Sang Abu, adak hana Abu seumeubeuet lé, hana kuat. Abu ka tuha, ka treb Abu seumeubeuet." Ngieng dulu. Alah, hana geutanyoe, pane na manyak mumang ka. Hai, duri-duri, ngieng dulu, ka treb geutanyoe. Peue tapeugah? Nyoe. Sayang Abu ka tuha, peue Abu paksa that. Sabab Abu nyan nak seumeubeuet, nyan impui bak jaroe. Neuplôh impui, até na ié mantong, trok lam mantong pasang impui lom. Neutreun mantong plôh lom. Neutreun trok lam mantong, geupasang lom. Na perawat lam mantong. Nyan ban keusimpulan, nyan ban doktrin jiwa neuh. Man kan hireuen geutanyoe. Sayang teuh ureuëng ka tuha gurée teuh. Bahkan gurée daripada gurée-gurée geutanyoe. Nek tu teuh nyan payah tapeugah. Lôn peugah bak Abu. Nyoe Abu, meunurot pikeran lôn aneuk miet lagée nyan. Geukheun lé Abu dah balu. Ah. Peue kaya tham lôn droe keuh? Na ka teuduek treb keu lôn kuseumeubeuet. Hana Abu. Alah hana geukheun, kon gohlom lahé kah, gohlom lahé ma kah, ka kuseumeubeuet. Bék kaya peurunoe lôn kah. Nyang na neukheun lé Abu bak lôn. Ayah tu, nyoe kupeugah bak kah. Na ka teupeue kah, ka trok ka beuet keunan. Putra Abu, teuntang teuh. Awai tamong nuraka ureuëng malém ngon ureuëng jahé. Gohlom Abu, oh ya beuet lom, bék ka lheueh that buka-buka. Memang hana lôn rumpok lom. Dudoe lah. Bak lom-lom kitab, meurumpok dalam kitab Tanwirul Qulub. Lheueh peugah-peugah lagée nyan, lôn woe Mudi. I Mudi na beuet kitab Tanwirul Qulub. Keu ureuëng sulok watée nyan neuseumeubeuet lé Abu. Bak lôn lom-lom meurumpok hadis, "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Rawahu Tabrani. Celakalah orang yang alim. Wailun itu salah satu daripada nama neraka. Alangkah celakanya orang yang diberikan ilmu agama, tapi dia tak mau mengajarkan orang yang belum paham dengan agama. Rupanya lheueh tajak beuet droe teuka jeuet teuh, gohlom glah teungku. Hana piôh-piôh jih bak beuet nyoe. Neukheun teuh lé Abu, lheueh lôn teupeue ata nyan, lôn iwang lom, lôn mé kitab-kitab. Nyoe nyang Abu peugah bak lôn, thok leumah nyan bak droe keuh, bak lôn lom-lom Abu. Nyan ka kapatéh? Ka, barô neukheun lé Abu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Han glah deungon Allah Taala uroe kiamat. Nyang sakét tuboh, su tanyoe ka hana sakét, nyang sakét badan. Nyang cidra jaroe, nyang luka gaki, peue pasai tajak pre seumeubeuet. Lidah na cukôp, lidah na putôh, hana. Meunyoe hana pakék bak ata geuyue lé Allah, ét-ét nyang jeuet tapakék, meunyoe hana, hana tatôh tanggong jaweueb uroe kiamat. Nyan ban teungku óh watée geuamalkan lé ureuëng nyang ka muphom-muphom. Nyang keu jeuet tangieng ayah, meuneubeudôh hai, ada hai seumeubeuet ni. Nyang bak neuduek-neuduek meunoe kon, neuduek meudeh kon, nyang bak neupupah, nyang sakét lam badan, hai ureuëng ka tuha. Meunan cit tangieng abu-abu tanyoe nyang laén. Dubna na seumangat tanyoe untuk malém. Ci timang-timang keudroe lé keulayi adoe meutuwah. Deungon gaya geutanyoe, deungon keuyakinan geutanyoe, ék na jatah tanyoe malém peue hana? Nyoe tajaweueb keudroe tilée. Meunyoe tayakin na, maka keuyakinan itu pasti akan ada. Jangan pernah meragukan dengan pilihan Allah. Allah ka geupiléh tanyoe jeuet keu ureuëng dayah. Allah ka geupeusah geutanyoe geuneuk peukong agama. Allah ka geuneuk tueng geutanyoe jeuet keu hamba, nyang jeuet keu hamba nyang geuakui hingga trok dalam syurga. Maka jangan khianati ini, wahai adik-adik meutuwah.